securities te pungi kena ase. Kiman morung ase dikhai dibo ekta ekta kurina. Heritage te ase etu. Etu kote ase koile toh, Wangkha College, Mon Town laga Wangkha College te ja la rasta te, town pra olop 1-2 kilometer jai kena eneka ase. Yate morung khan alag alag la morung khan alag alag. Konyak morung khan alag alag dikhi jabo moikhan. Ekdam sundur sundur para banai kena ase. Aji yate ami ki dikhise, kiman sundur morung paise, dikhise, etu khan toh apni khan te bi sob dikhai dibole koshish kuribo. Aro bithor te bi kiman kineka banai kena ase. Etu khan bi moikhan sai jabo aro ki laga, ki loi kena, ki para banai ase, etu bi sai jabo. Acha, acha, etu toh Tizit. Etu Tizit era la morung ase, etu la toh. Sai sabo. Aro etu ase. Aro etu ase. Aro etu. Bishi sundur sundur para banai kena ase dei, apni khan bi ahi kena ekbar toh visit kuri sabi. Set ase etu. Aro morung te etu tu log drum. Aro another morung. Etu la morung tu kuntu la morung ase? Kuntu Wakching area. Wakching area la morung ase etu la tu. Ekdum sundur para banai kena ase. Sabi. Sabi. Oh, to bithor ke jai kena sai sabo. Wow. Eman bhal para banai kena ase. Sabi de. Bithor te jai sabo. Thik ase, jai ase ami. Etu toh log drum. Acha, eta aro ekta la morung, etu osor te ase. To sai sabo. Kuntu la morung ase, morung kina ase, ekbar bithor ke jai kena sai sabo dei. Etu bi ekta sundur ekta ase. Sabi. Oh. Log drum tu sabi. Etu ase third morung. This is third morung. Etu bithor tu eneka ase. To dos, Ekta wala ke aru jai kena sabo. Ekta wala toh tate ase de. Tate jai kena sabo. Kuntu morung ase aru morung toh kineka ase, bithor ke jai kena sabo de. Let's go. Pungji ase. Sabi. Hoile bi bithor kena kobo najane. English pra bi kobo thaka hoile bi English kotha moi koile bi apni khan iman bhal pra nabujibo na, moi to kobo thaka. Etu karne pura Nagamese pra koi ase. Etu ki jaga? Phomching area la, Phomching area la morung ase etu to. Sabi. Ki janwar ase etu to comments te dibi. Moi kobo napare. Okay, this is another morung. Etu lagi visit kuri sabo. Aru yate bi kineka ase, kuntu jaga la ase, sai kena pungji kena sabo de. Acha. Eman sundor para bani kena ase. Log gram sabi. Aru bunduk bi ekdum hosa nisna banai ase de dan. Sorry. Etu wala toh. Wow. Aro jai kena sabo. Ekdum sundur ekta ase de etu bi. Snake, sap ase de etu tu. Sabi, bithor tu etu ase. Eman bhal para banai ase de etu toh. Acha, etu bi ekta sundur morung ekta. Sai jabo kina ase, osor te punji na sabo. Dikhai sabi. Etu ase, bithor te bi. Sabi. Ki ase? Etu la bi last morung ekta dekhai dibo de. Acha. Kham ase. Naparla. Sundur swali ekta ase yate, sabi. Figure bi eman bhal hoina banai na ase de. Chokra ekta ase. Eman bhal ase koa. Sabi, koa nisna. Etu puila time te loha khan, tina khan nohoile pathor khan para ghor na bona time te toh ghor toh enika etu pata para bonai kena, enika bonai kena thakishe. Hoile bi etu para bona toh ekta bhal ekta ase de. Sunlight bishi hua time te bi eman gorom bi nai, nohoile baris aha time te bi eman disturb bi nadi manu ke na, enika ekta ase. Yate etu la pata te bonai na manu ena thaka toh ekta disturb nai, ekta comfortable ekta ase. Ena ase nai, normally moikhan ena thakibo pare etu bonaise koile. Aro eneka loi kena bishi eneka jama kurina eneka bonaise koile toh etu toh lasting bi lasting ase de. Etu 1 saal 2 saal nimite nohoile 3 saal 4 saal nimite eneka bona la ghor nohoi de, eneka dangor etu pata toh eneka jama kurina dangor eneka loi kena bonaise koile toh bishi time lasting, long time thake de. Etu bi ekta aro bi ekta sundur jaga te aro bi ahi kena ase de. Sabi. Kiman sundur ase etu pathor khan sabi toh. Kiman bhal para arrange kuri kena ase sabi. So guys, etia aman apni khan kunuba Mon town te ahise koile, etu heritage te ahi kena etu yate visit kuribole napahoribi de. Aji ami bishi sundur jaga ekta heritage te punjise. Bishi lamba din manu laga video te dikhi thaka. Aji toh moi bi punji kena saise, bishi sundur ase aro visit na kuri na thaka khan bi visit kurile bhal. To guys, etu ase entry. Etu to banai khatam hua nai, under construction.